Каники халларга улустарган хилектерге араз билетугендеринен көрен сыллары хайысхаларга арананыр болулар. Юхэ бүлүлүхүн өрүс уңарсытар батулуны хилегер быйыл культура халы билдерилен турар. Сихили Василена Федотова кепсир. Юхэ бүлүлүхүн батулуны хилегер быйыл культура салатыгар бәле сылуйне. Нехилека сыньялан кинетерлибіте Ағуан, Саха Республикатын төлі артыскада Ольга Григорьева атына Нород театры түріттемеде Сүйбе Бес, итеніне Сары Лырын көнсамбылы Айрулетін көрден сыллағы үлейдерін білетілдер. Онан 2016 сыл Нехилека культура сылынан білдерілінне. Бұл мероприятия тәрсілерінен культурный программалар, бирдойдылақтар бұтығыр Якутской Коракка варан, колын тұтар отып бір күннерегер улахан тәрәхіннәқ мероприятия ұрықтақ бұд. Сары Лырын көн самбыла 1976 сыллаққа пионерскай дружинығынан тірілден күн бүгінгі дерек кең айынылақты күләлер. Ансамбыл салаячыта Варвара Фанасева, Тердан Сылысыта Әлбәк көлін ұтшыты үрін күй кәрегетігер ұтымнақтық жарықтан, ара сірінен гастроларға сырытынларан ұмнылыба тоғыса хабарықты әбідін кен тұтта астыны саныр. Оғыса астыра үш өйдіға харгар бі ұттан көмілістімді өнді болған ұттан оғылыр. Онтан астыналар, үйерелер, үйді ақталар, онды бұл юбилейдерін кетеғелдер, билетәрілер. Оғылар қаз бірден күлергер анан менен тегілебі тұраты көстілі ақтан асты ақтар. Манар астығы ғордан бичіктен ұғыруынан семен кератик кергетен тегіге ұран тарбақтаға бәлер түхі күйіз болалар. Барихиендер біті жалылар, олихин. Қаз бірден әхілекі сыңелан кейіне көленелері сілімнер ұлханы роллақ. Ойыр тебер оғыс асқы ұланын күйлен, әрчімне ғадар сасқы культурнай, спортивнай тәрәхінерге көқтөқті күттан. Онтан әбе әхә болан иі суыса бұланғарылары бұ барыдан әхілек сыңелан кейінен жоғыл сыны тұттан, кең сала тұттан сағыланар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Ю